Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен, студире Алена Артемкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тухӑҫ савӑнтарать. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Нива хуҫалӑхра тӗш тырӑ вырса пӗтереҫҫӗ. Чун туртнипе тӑван тӑрӑха таврӑннӑ. Вӑрнар районӗнче пушӑ ларнӑ фельдшерпа акушер пункчӗ тинех ӗҫлесе кайнӑ. Чӑваш тата чечен артисчӗсен пӗрлехи ӗҫӗ. Пукане театрӗнче ҫӗнӗ спектакльпе 75-мӗш пултарулӑх сезонӗ уҫӑлчӗ. Ӗҫре те, спортра та маттур пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Шупашкарта «Советская Чувашия» хаҫат парнисене ҫӗнсе илессипе йӑлана кӗнӗ эстафета иртрӗ. Елчӗк районӗнчи Тип Тимеш ялӗ ҫывӑхӗнче шкул автобусӗпе авари пулнӑ. Пӑтӑрмах Комсомольски, Елчӗк, Пӑва ҫул ҫинче сиксе тухнӑ. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, Toyota Land Cruiser автомашин юраман вырӑнта автобусран иртсе каясшӑн пулнӑ та паспа ҫапӑннӑ. Ҫавна май шкул автобусӗ кювета анса кайнӑ. Салонра Елчӗкри вӑтам шкулта вӗренекен 20 ача пулнӑ. Аварире 59 ҫулхи автобус водителӗн алли хуҫӑлнӑ тата 12, 15 ҫулти икӗ ача суранланнӑ. Халӗ ку пӑтӑрмаха Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленинчи следовательсем тӗпчеҫҫӗ. Чӑваш Енре шалти ӗҫсен ҫӗнӗ министрӗ Виктор Шметков. Ҫакӑн пирки калакан указа Владимир Путин алӑ пуснӑ. Виктор Шметков Аҫтӑрхан хулинче ҫуралнӑ. Ӗҫ биографине 1985 ҫулта пушар хуралӗн инспекторӗнчен пуҫланӑ. Аҫтӑрхан облаҫӗнчи шалти ӗҫсен министерствинче тӗрлӗ должноҫре тӑрӑшнӑ. 2015-мӗш ҫултанпа Волгоград облаҫӗнчи шалти ӗҫсен министерствин тӗп управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ пулнӑ. Халӗ Виктор Шметков Чӑваш Енри управление ертсе пырӗ. Республикӑра хӗрӳ ӗҫҫи малалла пырать. Уяр ҫанталӑкпа усӑ курса хуҫалӑхсем тухӑҫа пухса кӗртессипе тӑрӑшаҫҫӗ, кӗрхисене акаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Нива кооперативра мӗн ҫитӗннипе кӑмӑллӑ. Хӑш-пӗр уйра пӗр гектартан 30 ытла центнер пухса кӗртеҫҫӗ. Владимир Мурайкин 13-мӗш ҫул Нива ял хуҫалӑх кооперативӗн тилхепине тытса пырать. Ҫак тапхӑрта кӑтартусем пур енчен те лайӑхланнӑ. Машин-трактор паркне ҫӗнетнӗ, акана вӑхӑтра тухаҫҫӗ, вырмана та хӑвӑрт вӗҫлеҫҫӗ. Унтан хуҫалӑхри икӗ комбайнпа фермерсемпе ытти предприятие тырӑ пухса кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Хальлӗхе хир карапӗсем кӗрхи урпа выраҫҫӗ. Ку культура япӑх хӗл каҫнӑ, чылай пайӗ пӗтнӗ. Ҫӗре тепӗр хут сухаласа ҫурхисене акасси тӑкаклӑ ӗҫ. Ҫавӑнпа анана сухаламасӑр ҫийӗнчен урпа акнӑ. Юлашки ҫулсенче кӗрхи темиҫе хушши вара кӗрхи тырӑсем пирӗн пӗтменччӗ. Вот кӑҫалхи ҫул вара кӗрхи тырӑсем пӗтне пула ҫавӑн пек методпа вара усӑ куртӑмӑр. Кӗрхи вӑрлӑхӗ те кирлӗ пулчӗ вара, и тухӑҫӗ те хушас килчӗ пӑртак. Вӑхӑтра акса туса хӑварсассӑн ун пек метод та йӗркеленсе каять. Чӑнахах та, кун пек пӑхсассӑн, вӑтамран вунӑ-вуникӗ центнер илет пулсассӑн, паянхи кун ҫак уй пӗр ҫирӗм-ҫирӗм икӗ центнер тухӑҫне пама пултарать вара. Ҫитес ҫул кӗрхисем ӑнӑҫлӑ тухӑҫ парасса шанаҫҫӗ кунта. 336 гектар тулӑ акнӑ та ӗнтӗ. Вӗсем шӑткалама ӗлкӗрнӗ. Тата тепӗр 40 гектар акмалла. Хуҫалӑхра тырӑ туса илессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫурхи культурӑсем кӑна 870 гектар йышӑнаҫҫӗ. Паянхи куна мӗнпур лаптӑкӑн 85 процентне вырнӑ. Кӗлете 1700 тонна ытла тырӑ кӗртнӗ. Кӑҫал ҫуркунне ака-суха умӗн апат-ҫимӗҫ фондӗнчен пӗр миллиона яхӑн тенкӗлӗх удобрени илнӗ. Парӑма нумаях пулмасть тавӑрнӑ, 100 тонна Ҫӗрпӳре тырӑ йышӑнакан предприятие ӑсатнӑ. Тухӑҫпа Нива ертӳҫи кӑмӑллӑ. Вӑтамран тыхӑҫӗ, тухӑҫӗ, ҫурхи культурӑсен тухӑҫӗ начар мар. Урпасем 30% таран ларчӗ, сӗлӗсем 30 ытла яхӑнсене пачӗҫ. Но шанатпӑр, ҫурхи культурӑсем 25 центнертан кая мар пулать тесе. Ку ҫурхи тул лаптӑкӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи хуҫалӑхсемпе фермерсем пурӗ 4040 гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса ӳстернӗ. Вӑтамран тухӑҫ пирӗн районӗпе 25 те ултӑ вуннӑмӗш центнер ларать. Ку пӗлтӗрхинчен ытларах. Ну, паллах ӗнтӗ, кӗрхи культурӑсем пӗтнӗ пирки вӗсен тухӑҫӗ пӗчӗкрех пулчӗ. Юлашки 400 гектар юлнӑччӗ районӗпе, 1500 гектартан вӗсен тухӑҫӗ пӗчӗкрех. Ну, ҫавах та вӗсене хӑварса эпир акма вӑрлӑх хатӗрлерӗмӗр ӗнтӗ. Тырӑ акасси те халь пырать ҫав хушӑрах. Пӗтӗмпе паянхи куна пин гектара майлӑ акса хӑварнӑ. Но хуҫалӑхсем ку ӗҫпе татах ӗҫлеҫҫӗ. Вӑхӑчӗ пур, ҫанталӑкӗ парать, акма шутлатпӑр ӗнтӗ. Вырма вӗҫленсен куккурус пуҫтарма тухӗҫ Нивӑра. Кунта ку культурӑна 80 гектар ҫинче акнӑ. Сӑмах май, районта куккурус ӳстерессипе икӗ хуҫалӑхра кӑна ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов. Чӑваш Енри 8000 нумай ачаллӑ ҫемьене ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтернӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ ӑна ҫурт-йӗр хӑпартма усӑ курас тӗллевлӗ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Юстиципе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Наталья Тимофеева каланӑ тӑрӑх, нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗрпе тивӗҫтерессипе Чӑваш Ен Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсем хушшинче малтисен йышӗнче. Республикӑра халӑх йышлӑ пурӑннине кура ку лайӑх кӑтарту. Ҫапах та уйӑрнӑ ҫӗр ҫинче чылайӑшӗ ҫурт хӑпартма вӑй ҫитереймеҫҫӗ. Паянхи куна 56 ҫемье кӑна хуҫалӑх ҫавӑрнӑ. Тепӗр 270-шӗ ҫурт тума пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех 140 ҫӗр лаптӑка сутса янӑ. Тӗп йывӑрлӑхсенчен пӗри коммуникацисем ҫукки. Кӑҫал районсемпе хуласен инфраструктурине аталантарма 14 миллион пӑхса хунӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшне ҫурт лартма йывӑр. Ҫавӑнпа ҫак ӗҫе строительсене шанса памалла. Вӗсем нумай ачаллӑ ҫемьесем валли хваттер уйӑрса парӗҫ, ыттисене сутӗҫ. Чӑваш Енре «Земство фельдшерӗ» программа пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн пӗлтӗр 32 специалист ялсене ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Тӗллевлӗ программӑпа Вӑрнар районӗнчи фельдшерсем те усӑ кураҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринпе Елена Дмитриева корреспондент паллаштарать. Виталий Захаров ҫур ҫул ытла Малти Ишекри фельдшерпа акушер пунктӗнче тӑрӑшать. Вӑл Канашри медицина училищинчен вӗренсе тухнӑ. Диплом алла илсен вунӑ ҫул ытла фельдшер-лаборантра тӑрӑшнӑ. Анчах та больницӑра шалу пӗчӗк пулнипе Мускава ӗҫлеме тухса кайнӑ. Чун туртнипе, профессие юратнипе темиҫе ҫултан тӑван тӑрӑха таврӑннӑ. Сӑмах май, Виталий Захаровӑн аппӑшӗпе пиччӗшӗ те медицинӑра вӑй хураҫҫӗ. Ашшӗ вара ветеринар пулнӑ. Юратнӑ ӗҫре хӑйне тупнишӗн хӗпӗртет фельдшер. Ну, халь те килӗшет, класс. Ҫынсемпе ӗҫлен, тӑван, калаҫан, класс. Ҫын хӑй хуйхи-суйхине, мӗскӗрсене калать те. Мӗнле калас, халӑхпа ӗҫлен, лайӑх, килӗшет кама. Фельдшер Малти Ишекре, Малти Кӑкшӑмра тата Айкӑшра пурӑнакансен сывлӑхне асӑрхаса тӑрать. Виталий Захаров пациентсене кӑнтӑрлаччен медпунктра йышӑнать, унтан чирлисем патне килӗсене каять. Ҫынсене эмелпе сиплени ҫителӗксӗр, тет Виталий Валерьянович. Кашнине сӗнӳ-канашпа, ырӑ сӑмахпа пулӑшма тӑрӑшать. Тухтӑр патӗнчен ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа тухса кайни те чир-чӗртен хӑвӑртрах сывалма пулӑшать. Ҫынсем фельдшер ӗҫне ырлаҫҫӗ. Ун машин пур та машинпа йӑпӑрт пырса укол та туса каять вӑл пире. Хамӑра уттармасть. Эпир вӑл ял ҫыннисемех те, ну ял маррисем те кунта ҫӳреннӗ кунне кунта. Виталий Валерьянович, ну ӗнтӗ кӑмӑллӑ, анчахрах ӗҫлеме килнӗ пулсассӑн та вӑл лайӑх йышӑнма тӑрӑшать ҫынсене. Ял тӑрӑх та каять ыйтсассӑн, ватӑсем патне те ҫӳрет. Малтан никамах та ҫуккӑччӗ малтанхи фельдшер пӑрахнӑ хыҫҫӑн. Халь латнӑ вӑл килчӗ, тавтапуҫах ӑна. Ун патне ӗнтӗ килсе ҫӳреме килӗшет пире. Вӑл яланах пире хавас кӑмӑлпа кӗтсе илет. Питӗ активлӑ ӗҫлеме пуҫларӗ. Яланах пӗччен пурӑнакан ватӑсем патне нумай ҫемьеллӗ, нумай ачаллӑ ҫемьесене яланах пӑхса тӑрать, вӗсене диспансеризаци ирттерет, прививкӑсем тутарать. Тата питӗ активлӑ профилактика ӗҫӗсенче хутшӑнать пирӗн Вӑл пирӗн совет профилактикӑн членӗ. Фельдшерпа акушер пунктӗнче пациентсене пӗрремӗш медицина пулӑшӑвне пама, тӗрӗслевсем ирттерме майсем ҫителӗклӗ. Кунта ҫынсене йышӑнмалли пысӑк та ҫутӑ пӳлӗм, процедура кабинечӗ, эмел усрамалли ятарлӑ вырӑн пур. Медпункта шыв, ӑшӑ кӗртнӗ, канализаци те тунӑ. Ҫур ҫулта пӗрре кунта Вӑрнарти тухтӑрсем те ҫынсене йышӑнма килсе каяҫҫӗ. Сӑмах май, ялти медицина ҫуртне 2017 ҫулта ҫӗкленӗ. Малтан Малти Ишекре кивӗ фельдшерпа акушер пункчӗ пулнӑ. Унта, паллах, тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ пама майсем ҫителӗклӗ пулман. Ҫывӑхри больница та сакӑр ҫухрӑмра вырнаҫнӑ ялтан. Ҫавӑнпа та Малти Ишексем чӑтӑмсӑррӑн ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пунктне ҫӗклессине кӗтнӗ. Анчах та илемлӗ, хӑтлӑ ҫурт икӗ ҫул кирлӗ специалист пулманнипе пушӑ тӑнӑ. Виталий Захаров Земство фельдшерӗ программӑпа нарӑс уйӑхӗнче ӗҫе вырнаҫнӑ. Патшалӑх специалиста 500 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Фельдшерӑн халӗ ялта сахалтан та пилӗк ҫул тӑрӑшмалла. Виталий Валерьянович тӗллевлӗ программа вӗҫленсен те кунтах юлма ӗмӗтленет. Ҫакӑн пек пулӑшу специалистсене яла илӗртме май парать, ӗҫре те хавхалантарать, тет вӑл. Ял халӑх патне ӗнтӗ ӗҫлеме килӗшнех мар ҫамрӑксем, мӗскерсем. Ну, Килкелеш пек пӗртик мӗнле хавхалантарупа мӗскерпе. Земство тухтӑрӗ тата Земство фельдшерӗ программӑсем вӑя кӗнӗренпе районта 23 врач тата 3 фельдшер ӗҫе вырнаҫнӑ. Специалистсене районта татах та кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов. Иртнӗ канмалли кунсенче Шупашкарта Кӗр парни 2019 ятпа пахча-ҫимӗҫ сутмалли уйӑхлӑх пуҫланнӑ. Унта республикӑри вунӑ районтан 23 фермер хутшӑннӑ. Шупашкар хула администрацийӗ эрнесерен ирттерекен канашлура ҫак ӗҫе анлӑрах сарасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Халӗ ярмӑрккӑра пӗр кило ҫӗрулмие 9,12 тенкӗ, кишӗре 15-18 тенкӗ парса туянма пулать. Хӗрлӗ кӑшманпа купӑста 15 тенкӗрен хаклӑ мар. Ветерансемпе инвалидсене тата нумай ачаллӑ ҫемьесене Горсвет, Дорекс, Инженерная защита водоканал машинсемпе тӳлевсӗрех леҫсе парӗҫ. Пахча ҫимӗҫе тиеме волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Суту-илӳ лапамӗсем Николаевский, Северная, Юго-Западный пасарсем умӗнче ҫавӑн пекех Шупашкар лавкка патӗнче. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Владимир Яковлев каланӑ тӑрӑх, канмалли кунсенче ярмӑрккӑра 22 тонна ытла пахча ҫимӗҫе 395 пин те 160 тенкӗлӗх сутнӑ. Ҫӗрпӳри сипленсе юсанмалли ҫиччӗмӗш учрежденире уҫӑ алӑк кунне мӗнле паллӑ тунӑ тата чӑвашпа чечен пукане театрӗсене мӗн ҫыхӑнтарать? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама, пирӗнпех пулӑр. Газета «Пенсионер Чувашии» всегда с вами. С 9 по 11 сентября выставка-продажа в городе Чебоксары в ДК тракторостроителей. Новая коллекция шуб от ведущих фабрик Пятигорска. Норка, каракуль и новинка сезона Мех Керли. Меняем старую шубу на новую. Приходите в Антей-сервис или оформляйте заказ на сайте anteyservice.ru. Доставка по всей России. Требуются монолитчики в Нижний Новгород и в Москву. Вахта 20 дней. Заработная плата высокая, своевременная. Телефон 8 937 379 02 90. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. В фирменном магазине «Авика» новое поступление элегантных демисезонных и зимних пальто. Большой ассортимент, яркие краски, фабричные цены. Город Чебоксары, проспект Ленина, 21. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксары, Гузовского, 14, телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Фотограф Студио весь месяц тематические фотосессии в школьной форме по специальной цене. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Ваши атмосферные фотоистории. Вот они, просторы курток и пуховиков. За теплыми новинками все на ярмарку верхней одежды «Ермак». Размеры до 72-го. Цены оптовые. А выбор такой, аж глаза разбегаются. Проспект Максима Горького, 49. Газета «Пенсионер Чувашии» всегда с вами. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Айӑплава пурнӑҫлакан федераци служби Пӗтӗм Раҫҫейӗпе «Воскресение души» акци ирттерчӗ. Ӑна Лев Толстойӑн «Воскресение» кӗнеки кун ҫути курнӑранпа 120 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ҫӗрпӳре сипленсе юсанмалли ҫиччӗмӗш учрежденири хӗрарӑмсем ҫак хайлав тӑрӑх спектакль хатӗрленӗ. Ӑна колонири уҫӑ алӑк кунӗнче кӑтартрӗҫ. Колонире театр ӗҫне ытти чухне кунта ӗҫлекенсемпе айӑпланакансем хаклаҫҫӗ пулсан хальхинче залра тӑванӗсемпе курнӑҫма килнисем те пулчӗҫ. Акци вӑхӑтӗнче ҫыравҫӑ пӗр ӗмӗр каялла судпа айӑпланнӑ хӗрарӑмсен кун-ҫулне еплерех ҫутатса панине тата йӗплӗ пралук хыҫӗнчи хальхи вӑхӑтри пурнӑҫа танлаштарма май пур. Уҫӑ алӑк кунне те ҫак тӗллевпех ирттернӗ. Ҫывӑх ҫыннисемпе тӗл пулма хатӗрленсе чылай ӗҫленӗ хӗрарӑмсем, репетицисем ирттернӗ, хайлаври тӗп шухӑша туллин уҫса парас тесе тӑрӑшнӑ. Паян эпир спектакль лартрӑмӑр. Юрлатпӑр, ташлатпӑр. Костюм ҫине веҫех ӗҫлетпӗр. Сипленсе юсанмалли ҫиччӗмӗш учрежденире кӑҫал иккӗмӗш хут иртрӗ уҫӑ алӑк кунӗ. Ҫак куна айӑпланӑ хӗрарӑмсем питӗ кӗтеҫҫӗ. Вӗсем патне ҫак кун тӑванӗсем килеҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗ, ачисем. Паллах ӗнтӗ, айӑпланӑ хӗрарӑмсем валли ку хавхалантармалли мел. Хӑй куҫӗпе килекен ҫынсем хӗрарӑмсен кулленхи условисене кураҫҫӗ, хаклама пултараҫҫӗ. Кунта юсанакансем валли мӗнле майсем туса панипе тӗплӗн паллашрӗҫ айӑпланакансен ҫывӑх ҫыннисем. Ҫӑвӑнмалли, япала ҫумалли вырӑнсене кӗрсе курчӗҫ. Храмра, хӗрарӑмсем пурӑнакан ҫуртра тата реабилитаци центрӗнче пулчӗҫ. Ку центр нумай пулмасть уҫӑлнӑ. Кунта хӑйсене лайӑх енчен ҫеҫ кӑтартакан вунӑ ҫын ирӗке тухас умӗнхи тапхӑрта пурӑнать. Вӗсемпе психологсем ӗҫлеҫҫӗ. Тӗрлӗ занятипе танах йога, тренингсем ирттереҫҫӗ. Ирӗкре чухне чун тӗпӗнче пытанса пурӑннӑ пултарулӑх вӑранать кунта, теҫҫӗ судпа айӑпланнисем. Илемлӗ ӳкерекенсем те, папье-маше мелӗпе пукане тӑвакансем те, ытти ал ӗҫӗпе аппаланакансем те пур учрежденире. Центра хӑйсемех хӑтлӑлатса, илемлетсе тӑраҫҫӗ. Килӗшекен ӗҫ тупни, тӗрлӗ енлӗн аталанма тӑрӑшни чылайӑшне ирӗке ӑс-тӑнпа та, чунпа та тасалса тухма пулӑшасса шанаҫҫӗ кунта. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров. Пукане театрӗнче 75-мӗш сезон уҫӑлчӗ. Ҫамрӑк куракансем чечен режиссерӗ лартнӑ «Проделки козы дерезы» юмаха хаклама пултарчӗҫ. Ҫӗнӗ спектакль ачасене мӗне вӗрентет? Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Спектакль пуҫланас умӗн вунӑ минут. Сцена ҫинче хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать. Тумсене якатса пуканесене кирлӗ пек вырнаҫтарса пӗтернӗ хыҫҫӑн артистсем виҫҫӗмӗш шӑнкӑрав янӑрасса кӗтеҫҫӗ. Чаршав уҫӑлсанах вара залра ларакан ачасем асамлӑх тӗнчине путаҫҫӗ. Постановкӑна чечен режиссерӗ Рустам Шахгиреев лартнӑ. Темле урӑхларах атмосферӑччӗ пирӗн хушӑра. Мӗншӗн тесессӗн кашни режиссерӑн хӑйӗн почерк, хӑйӗн ӗҫ майӗ. Пирӗнтен ҫав тери тимлӗ пулма ыйтрӗ, ҫав тери тӑрӑшуллӑ пулма ыйтрӗ. Пӗрремӗш кунхине сӑмахсене вуласассӑнах тепӗр кунне валли пӑхмасӑр вӗренсе килӗр терӗ. Эпир вара ҫав тери тӑрӑшрӑмӑр. Туслӑ ҫыхӑну иртнӗ ҫул Чӑваш тата Чечен пукане театрӗсем пӗр-пӗрин патӗнче гастрольпе пулнӑ хыҫҫӑн ҫуралнӑ. Спектакль пуҫланас умӗн Рустам Шахгиреев режиссер пирӗн артистсемпе ӗҫленӗ тапхӑра ӑшшӑн аса илчӗ. Репетицисем ик эрне пынӑ. Декорацисемпе реквизитсене Волгоградри Любовь Запускалова художник хатӗрленӗ. Кӗввине вара Чӗнтӗрлӗ чаршав фестивальте темиҫе хут та ҫӗнтернӗ Андрей Галкин ҫырнӑ. Ку юмахра ӗнтӗ эпӗ паян мӑнук рольне вылярӑм. Ҫав тери сӑпайлӑ, итлекен, ӑслӑ хӗрача рольне вылярӑм. Куракансем ӗнтӗ хак пама пултараҫҫӗ пире, артистсене килсе курсассӑн. Чӑрсӑр качакан сӑнарне Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Светлана Кокшина калӑпланӑ. Рольсене валеҫнӗ чухне ҫакӑ уншӑн кӗтменлӗх пулнӑ. Анчах та пуканене курсан иккӗленӳ тӳрех ҫухалчӗ. Качака хӑех выляма пулӑшса пычӗ тет вӑл. Спектакль ачасене тӗрӗслӗхе вӗрентет. Улталаканӑн, суя пурнӑҫпа пурӑнаканӑн пуласлӑхӗ ҫук. Ахальтен каламаҫҫӗ. Вӗрен темӗн чухлӗ явӑнсан та вӗҫӗ пулатех. Премьера пулнине пӗлмен эпир. Просто ӑнсӑртран. Ман внучкӑсем, мӑнуксем Мускавран килеҫҫӗ. Эп вӗсене кунти спектакльсене илсе ҫӳрес кӑмӑлпа ҫӳретӗп. Артистсем вӗсене яланах куратӑп. Вӗсем питӗ ачасене тыткӑна илме пултараҫҫӗ. Апла пулсан килӗшрӗ. Питӗ килӗшрӗ спектакль. Ним чухлӗ те ӳкӗнместпӗр кунта килнӗшӗн. Ҫӗнӗ спектакле тепӗр хут юпа уйӑхӗнче кӑтартма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Екатерина Янгалакова. Тӗп хулари Олимпийский стадионта «Советская Чувашия» хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн йӑлана кӗнӗ эстафета иртрӗ. Кӑҫал ӑмӑртӑва Шупашкар пилӗкҫӗр ҫул тултарнине тата Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Григорьевич Николаев летчик-космонавт ҫуралнӑранпа тӑхӑрвунӑ ҫул ҫитнине халалланӑ. Советская Чувашия хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн иртекен эстафета спорт ӑмӑртӑвӗ кӑна мар, вӑл республикӑри хӑйне евӗрлӗ сывлӑх кунӗ. Чупӑва массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем, патшалӑх тата вырӑнти влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем, студентсемпе шкул ачисем, ҫемьесем хутшӑнчӗҫ. Пӗтӗмпе 1200 ытла спортсмен вӑй виҫрӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе малтан старта VIP-ушкӑн тухрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев спортсменсене ырӑ тӗслӗх кӑтартнӑшӑн тав турӗ, малашне те ҫитӗнӳсем тума ӑнтӑлу сунчӗ. Кам спортпа туслӑ, вӗсем яланах пултаруллӑ, маттур, вӑйлӑ, сӑпайлӑ ҫынсем тесе каласшӑн. И ҫав ҫынсем яланах ырӑ ӗҫсем нумай тӑвасшӑн. Уява яланхи пекех Чӑваш Енри спорт ҫӑлтӑрӗсем те хутшӑнчӗҫ. Паян питӗ кӑмӑллӑ чупса тухрӑм. Пӗр кӑна ӗнтӗ тӑватҫӗр метр тарлама та ӗлкӗреймерӗмӗр тейӗпӗр, сывлама та ӗлкӗреймерӗмӗр. Но пурте пӗрле хаваслӑн ал йӑтса чупса тухрӑмӑр. Чӑнах та уяв пулчӗ паян. Ҫӗнтерни мар, хутшӑнни пӗлтерӗшлӗ теҫҫӗ пулин те журналистсем кашнинчех эстафетӑна хумханса кӗтеҫҫӗ. Пирӗн телерадиокомпанире тӑрӑшакансен ушкӑнӗ те кӑларӑмсем хатӗрлессинче кӑна мар, спортра та маттур пулнине ҫирӗплетрӗ. Малтан ӗнтӗ чупатчен кулянтарать, мӗнле-ши чупса тухмалла-ши тесе. Анчах та эпир чупса тухрӑмӑр, кубокне ӗнтӗ ҫӗнтерсе илеймерӗмӗр. Пачах та эпир пӑшӑрханмастпӑр. Ҫакӑн пек евӗрлӗ мероприятире хутшӑнни те вӑл питӗ пысӑк, пысӑк вырӑнта тӑрать. Ҫемьесен ушкӑнӗнче те хӗрӳ тупӑшу пулчӗ. Шупашкар районӗнчи Поповсем пӗлтӗр мала тухайманнипе кӑҫал ҫӗнтерес кӑмӑлпа килнӗ, ҫӑвӗпех хатӗрленнӗ. Владимирпа Екатерина эстафетӑна пӗрремӗш тӑватӑ ҫулти ывӑлне Глеба пачӗҫ. Пулас чемпион ашшӗ-амӑшӗн шанчӑкне тӳрре кӑларчӗ, ҫӗр метр дистанцие чи малтан чупса тухрӗ. Пӗлтӗр эпир кунта виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр, халӗ эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр, питӗ савӑнатпӑр. Ҫитес ҫул спортпа туслӑ ҫемье ӑмӑртӑва кӗҫӗн хӗрӗпе хутшӑнма палӑртать. Кӑҫал пӗрремӗш хут 60 ҫултан аслӑраххисем те вӑй виҫрӗҫ. Раҫҫейре пенсионерсен пӗрлешӗвӗн регионти уйрӑмӗн атлечӗсем чи хастаррисем пулчӗҫ. Ветерансем те ҫак ӑмӑртӑва тӗплӗн хатӗрленнине пӗлтерчӗҫ. Юлашки соревнованисем пурте ман кӗске дистанцисенче пулнӑ. Километр, километр ҫурӑ, сакӑр ҫӗр метр, халь калак, халь тӑватҫӗр даже. Ҫавӑнпа уже уйӑх ҫурӑ кӗскере дистанцисем чупса. Халь хатӗрленеп Хусанский полумарафона улттӑмӗш октябрьте. Миҫе ҫухрӑмӑнта Унта 21 чупмалла. Тӗп чупура Чӑваш патшалӑх университечӗн спортсменӗсем пӗрремӗш пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене кубоксемпе парнесем парса чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова. Юлашкинчен ҫанталӑк пирки. Ун хыҫҫӑн сире ирхи тӗпеле йыхравлатпӑр. Марина Карягина патӗнче хӑнара Василий Кервен ҫыравҫӑ. Эпӗ вара сывпуллашатӑп. Эфирта тӗл пуличчен.